Võru muusikakooli viiuliõpetaja, dirigent Juan José Restrepo Duarte pani Tartus kokku Lõuna-Eesti kammerorkestri ning tuleb sellega kontsertuurile Võrru, Põlvasse ja Otepääle, et klassikalise muusika austajate kõrvale ja hingele pärast pikka piiranguaega üks romantiline pai teha. Ma mõtlesin ja olen märkanud, et siin selline kameramuusika ja akadeemilise muusika on hästi vahe esitada aegse. No, Lõuna-Eestis põhimõtteliselt kõik väikses linnas ei ole sellise tugevus, väga palju ei ole. Siis ma mõtlesin, et oleks väga hea mõte, et me noteme kollegite ka vaike kameraorkestri ja hakkame tegema konsertid Lõuna-Eestis, kus publiku tegelikult on väga tänulik, et mis me teeme ja põhimõtteliselt on selline idea. Kolumbiast pärit Juan José jagab end Võru ja Tartu vahel, õpetades Võrus lastele viiulit ning mängides seda ise juba 7 aastat Vanemuise teatris. Tema asutatud Lõuna-Eesti kammerorkester on kokku pandud Tartu elukutselistest muusikutest eesmärgiga pakkuda Lõuna-Eesti väikelinnade publikule kõrgel tasemel mängu. Keelpilli ansambli esimene proov toimus kolmapäeval Vanemuise foajees ning juba reedel tehakse lavadebüüt Võru kandles. Proov on läinud minu meelest hästi, hoogsalt, ja oleme juba umbes pool kava jõudnud läbi vaadata niimoodi esimese pilguga. Siin on väga palju erinevaid autoreid, et on põhjamaist muusikat nagu Sibelius ja Grieg, et selline põhjamaine romantism, aga on ka näiteks eelmise sajandi muusikat nagu Hindemiti, Viispalad tulevad esitusele. Mõelmest väga mitmekülgne kava ja pigem romantiline just. Eelolevale 3 kontserdist koosnevale tuurile läheb Hanna Ingrid vastu väga hea tundega. Minu meelest on hästi tore, kui just väiksemates kohtades peale Tallinna ja Tartu midagi toimub ja seda keegi eest veab. Et ma ise mängin näiteks ka Läänesaarte kammerorkestris, mis on samuti selline kohalik projekt, mida tegelikult ka veab eest üks välismaalane hoopiski, et itaallane Eduardo Narbona. Aga et seal on hästi tore just see, et kohalikud võtavad avasüli vastu ja on väga rõõmsad, et midagi sellist toimub. Ja ma usun, et Lõuna-Eestis on samamoodi, et inimesed tulevad rõõmuga meid kuulama. Et ma usun, et sellest tuleb üks väga tore projekt. Hanna Ingrid Nurm jõudis kontrabassi juurde pärast viiuliõpinguid lastemuusika koolis. Orkestris peab ta oma suure pilliga leppima mängukohaga aga tagareas. Kas see tekitab ka kadedust esireas soleeriva viiuli suhtes? Tegelikult mitte, et kontrabass on orkestri alus, et sa pead mängima väga täpselt, väga kindlalt ja sina annad impulsi kogu ülejäänud orkestrile. Et see ei ole üldse lihtne tegelikult, et võib-olla just eesreas on ilus viiulit mängida, nagu soleerida näiteks, aga kontrabass just peab ikka ka oma tööd väga hästi tegema. See aga tähendab, et kui kontrabass mängib mööda, teeb seda kogu orkester. No näiteks vahepeal tuleb pause lugeda, et kui unustad lugeda või läheb sassi ja tuled vale koha peal sisse, siis on kõik sassis, et kogu orkester võib kaotada oma järje. Kuigi keelpilli mängijale soovitakse enne kontserti, et poogen pooleks, siis dirigent Juan José usub, et publik võtab pärast pikka piiranguaega pakutava kultuuriampsu hea isuga vastu. Vaatame, kuidas läheb. Me kutsume kõigid, et palun kuulge tulema. See on meie esimene kontsert ja peale selline esimene aasta, mis meil oli väga imelik, korona ja piiranguid. Siis, kui te olete olnud väga pikajal kontserti, palun tulge kuulema.